trzeba, wyjechać trzeba, wyjechać trzeba, choć jestem prawnikiem, to walczę z trawnikiem, mogłem być dziekanem, dziś choć mam śmianem, lekarz, biegarz, student, lekarz, wszyscy pragną szczęścia, chcą przyleczyć tu. Lecz i rób, no nie stój jak słup, masz fan, właśnie na dach, na saksy. Lecz i rób, jest okej. Dej mi szansę, zwykłą pracę dej. Ojej, parę funtów i będzie okej. O, jest robota, to mi tej chleb, a nie suchary chleb. Ja nie jestem stary chleb, czas się puknąć w łeb. Chleb, wypełnić wniosek, kup 2 znaczki, zdjęcie z lód. Dostaniesz paszport, pakuj torbę i do siebie wróć. Już nie będę ci wysyłał żadnych parzekach. I pamiętaj, że nie jestem żaden wielki ham. Śpiwór z materacem to mój holiday. Chleb ze smalcem i herbatka Earl Grey. Wyślę żonie raz w tygodniu SMS. Dobrze jest, jest, dobrze jest. Hydraulik dostał tu kość. Teraz w Europie znany gość. Pan wypierdolił co chciał. Już po miesiącu brykę miał. Po pielęgniarka to skarb, wygładzić jak to gigant. Zarobię funta i ograj. Nie było mnie tyle dni. Ciułałem grosz z skarpety. A mówiłem im, pokażę wam jak wrócę. Bo od wieków szmal rządzi światem. Bo dla nas grób to jest wód. Wracamy? Nie, nie, nie. Wracamy? Nie, nie, nie. Wracamy? Nie, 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 nie. Rodacy do pracy! Okej. W Irlandii robiliśmy? Kryzys. W Grecji robiliśmy? No kryzys tam jest. W Hiszpanii robiliśmy? Ale kryzys tam jest. A w Niemczech robiliśmy? Nie, nie, nie. No to na Berlin!